1948-miit 50-imut Qeqertarsuup Tunuata imartaani qallunaatut taaneqartartumik Diskobugten misissuisoqarmat paasineqarpoq tamaani raajarpassuaqartoq. Tamatuma kingorna Qasigiannguani, Ilulissani Qeqertarsuarmilu raajaleriffinnik pilersitsisoqarpoq. Angallatillu raajarniutit qallunaatut kutterinik taaneqartartut pigineqartalerput. 1950-ikkullu naajartorneranni kutterimik raajarniutaateqalersut ilagaat qatanngutigiit Johansenikkut. Christian Johansen, Kari, raajarniartarnermik nalaanni assilisarsimasaminik isiginnaagassanngorpoq. Taakkuli isiginnaalersinnagit raajarniartalernissamik oqaluttuassartaa aallarniutigissavarput. 1950-ikkut ingerlaneranni raajarniutit Qasigiannguani takussaaleriartornerisa nalaanni Kari qatanngutinilu pujortuleeqqaminnik saarullinnik aalisartuupput. Qasigiannguani raajarniarneq aallartimmat pujortuleerannguamik peqarpugut saarullinnik aalisaatigalugu. Tamakku angallassuit takusaleratsigit uuma nuannaartunat usornat. Taamaammat tassa ilukorsortukassaalluta qatanngutigiilluta angutit sisamat aammami arnartagut ilaapput aalisarnermi saarullinnut. Tassa tamatta ikioqatigiilluta ataatsimut tassa ingerlariaratta raajarniutit pilerigeqigatsigit Aasianni niuertumut tassa angussinnaaleralluariaratta Aasianni niuertumut oqaloqatiginnikkiartorpugut. Oqaloqatigeqqaaratsigu nikaagunneramitigut manngersupilorujussuugamik aamma kimneeqarfik sammisarlugu taamanikkut kimneeqarfik atorallarmat aamma. Tassa kisianni uteriisertukassaagatta ilukorsorluta perusukkatsigu usoralugit raajarniartut. Tassa ilungersuatta aarimmi taamaalluta. Tassa akueraatigut, akuerisukassaavaatigut raajarniutitaassasugut. Tassalu siulequtassagut aalajangersimasut aningaasat immikkoortippaat attorneqassanngitsut, ilanngarneqassanngitsut taamaalilluta isumaqatigiilluta raajarniutissarput tassa qulakkeerparput. Raajarniutissaat kutteri 34 fosinik takissuseqartussaasimavoq Danmarkimiillu tikisinneqaqqaartussaammat tikinnginnerani Karikkut piumaffigineqarsimapput raajarniutinut allanut ilaallutik raajarniarneq sungiusaatigalugu ilinniassagaat. Qasigiannguani raajarniutinut ilaalluta aammalu qalulerineq ilinniassagipput. Tassa taanna aamma akueralugu Qasigiannguani uanga taamanikkut maanimioq Anders Olsen, taanna angallassuaq Anders, tassani ilaaffissarsigama tassa ilinniarlunga aallartippunga. Tassa isiginnaarluarnikkut imaat, qanoq pisartut aalajangiunniarsaralugit aammalu suna imaat najoqqutaasinnaasoq avammukartarnerit naleqqat. Tamakku tamaasa ilinniarlugit. Sapaatip akunnera tassa ilinniarfeeriarlugu aammalu qalulerineq qaluseeriarlugit nalorsarnermillu allaqqammat soorunami sunaaffa aamma pisinnaaffigilerumaakassallugit. Taamaalluta aallartinniarnerput ajornakusoorpoq. 1958-imi upernariartulermat umiarsuit imarpikkoortaatit nunatsinnut angalalissammata Karikkut allallu aamma kutteritaartussat telegrammissisimapput kutterissaat umiarsuup Uummannap usigalugit Sisimiuliaatissamaalerai. Tassa piareersariarluta upernastakkut maaji immaqa qeqqata missaani kujammut aallarpugut. Taamanikkut ilisimasortaqaratta qujanaqaaq Taseralimmiittaqisunik Ole Schmidti. Taanna utoqqartaralugu. Kujammukaratta aammami Taseralimmi uaqqusaarpugut, tummarparput taamani. Tassa Sisimiullu ingerlaqqilluta. Tassa raajarniutissagut suli tikinngitsut. Umiarsuaq Uummannaq Sisimiunut tikimmat raajarniutissat niuneqarmata atortussaasa ilaat suli ikkunneqanngitsut Karikkut ikkussoqqaarpaat, atortut Karikkut siornatigut passussimanngisaat. Qujanartumik maaniikkami imaat. Qilaluatoqannguup naalaga Mogens Kleist. Taamanikkut Aasiammiuulluni. Taassuma assut ajoqersuuppaatigut tigertaatikkut allallu aaqqissuunnissaanik. Uagut tamakku takornarniaratsigit nalumassikkatsigit. Taava tassa piareersariarluta naammassigatta avannammukarpugut. Killernullu pigatta orfarissapilussuugami angallapput. Allatut ajornartumik tuapannik Manermiut kitaatungaanit tuapannik paalastilersoriarluta. Tassa raajarniarneq aallartipparput. Taamanikkut 1968-iuvoq. Tassa piginneqatigiippugut angajullersarput Elias Johansen, uangalu Christian Johansen, taava Imanu Johansen, Amaasa Johansen. Taakkulluta qatanngutigiit raajarniutitaarluta raajarniarneq aallartipparput. Karikkut ilaquttanilu Qasigiannguani najugaqalinngikkallaramik nunaqarfiusimasumi killermiuusimapput. Aasiaat pigisanni imaannarsuarmi Qeqertannguaq killit. Tassanngaanneerpugut. Tassani inunngorpunga, ukiukkuummat tassani inunngorpunga. Kari 1933-mi inunngorpoq, ukioq mannalu februaarip aallartisimalaarnerani 90-inik ukioqalerluni sulilu peqqippaseqaaq. Tassa ajunngitsukasaavunga naak sanimortarnera imaat ikasakkiarlulaaraluartoq. Kisianni tassa eqqaamannissinnaanera suli imaat ajuassutut oqaatigisariaqarunanngilaq. Qatanngutigiinni kisinngoruppunga. Panitsiarput meeraqannguusorli tigusarput taanna qatanngutitsitut isigisarput. Pipiaat taannalu marluinnanngorpugut. Karikkut raajarniutissartik pilerigisimaqisartillu ingerlatileramikku siullerpaamillu tassannga aallaramik raajarniummi allami inuttaasareersoq ikiortigisimavaat raajarniutip atortuisa saarlisaartuisalu passunnissaannut ikiorlugit. Aallaqqaassagatta raajarniarluta aamma ajoqersuulluta ilagaluta qujanaq taamanikkut. Tassa taamaalilluta ataasiarluta ilagereermatigut. Tassa ilikkalaakkagut uangalu ilaalinni raajarniutinut qanoq pisartut imaat aalajangiussakka tamaasa katiperiarlugit. Soorunami aallaqqaaratta kalinneq nalugatsigu imaattoq. Ajutuulaartaqaagut imatorsuaq ajutuussanngikkaluarluta kisianni tassa ingerlatileriaratsigu aammami uterittukassaagatta imaat tassa ilikkarparput oqartarpunga allalullu nalleersuussinnaanerluta raajarnianut. Tassa taamaalilluta aallartinnerput oqalualaarilaarpara maqanaalisalaaraluarlugu. 1958-imiit 1970-ikkut naajartornerat tikillugu Kari raajarniarnermik inuussutissarsiuteqarpoq. 1960-ikkullu qiteqqutinngilaartut angalasarnerminni assilillattaartarsimavoq. Assillu qiviallattaajutigalugit raajarniartarnermik ilamernga oqaluttuaraa. Raajarniarluta avammukarutta Naleqqat, nunamut Naleqqat, taakku najoqqutarisarpagut nikitsivissatsinni Naleqqat tikikkutsigik tassa uneriarluta Aammalu qalugut assorlinnguuteriarlugit anorlerpat. Tassa qalugut nakkaatittarpagut, uani tassa qalugut nakkaatikkaat nigitsilerluta. Qalugut nakkaatereeratsigik kaajallaallugit puarsikkallarpagut. Taavalu tassani kaliffissarput Naleraq atuagassarput saakkutsigu. Tassa uku aalajangernerit peerlugillu allulaasaqut nakkartissavagut tassalu ingerlanera sakkortorlugu nigitsilerluta. Taanna una nuisalaartoq, saarlisaartoq siorlerila. Tassa taanna puarsiteqqaarallartarparput avammut. Taavalu puarnera naammagileraagatsigu ningeruusaarlugu arriitsunnguamik. Taava aqurlerlu ataatsikkut tassa nigilersarpagut, tassa nigitsinerput atorlugu, ingerlanerput atorlugu. Tassa vajeri siatsilersarpagut ataatsikkut. Taamaalilluta tassa una saarlisaartup avammut puarsiternera takuarput. Tassani Kristiimi imaluunniit tiimit amerlanerusut kalereerluta. Tassa amooriarluta saarlisaartuminngaanniit qalup tungaanut allulaasaqutaqartaratta 5 eqqaamanerlunngikkukku isannerit 25 massiliorlugit takissusilimmik. Taanna tassa saarlisaartoq qaqereeratsigit taanna allunaasaqut tigoriarlugu massakkut imuarput. Aajuku imusillaqqissumilussuupput. Taakku imusisarlukka. Tassalu taanna qalut tassa apissittarpagut taanna naagaagut. Uku ersersinniarlugit qulaatuikannianiit tassa qalut tikiukkigut tassali erserpoq. Tassa qalut amuulissallugit. Tassa tassani qalugut tikiukkatsigit paasivarput marrartaqartut. Taamaalilluta aalajangilaariarlugit tassa imaat kaavissullugit marraajarpagut aamma erserput isortoq naggataani tassa marrartaat katagartoq. Taamaalilluta marraajartaratsigit ilaanni aamma marrarluortaratta. Kalinni arriinnaalaarlugu, arriinnaalaarsimagaangatsigu aamma takujumaarpugut sooq qalusarsimallugit. Tassa saarlisaartorput aqurleq. Tassa siorli aamma taamaappoq. Tassa suli aamma marrarsimagatta kalippagut marraajarlugit. Aajuna una nuisasoq Iisaaja. Aamma sivisuumik taanna kiffaqaara killermioqarpoq taanna. Assut taanna tilerusussimavara aamma tassa suli marraajaavugut. Imaat aamma isorpoq aqqutaat tassa marraap katagarnera. Taamaallugit marraajarallarpagut. Uani assimi ersilaarpoq angallatip atia aquttarfiata saani Puttaqummi Annanniummi allassimasoq. V. Johansen. Tassa ataatama atia William Johansen naalisarlugu V-ginnermik aallaqqaaserlugu Johansen ataatangaatsiullugu. Tassani eqqaalaarlara 62-imi tamakku angallaterpassuit maanga tikiussuunneqarmata. Taakkunani ilaavoq nukkama Imaanup raajarniutissaa. Taanna 42-fuusiusoq Aali Johansenimik atilik. Tassa anaanaga mattaliugaluarpoq kisianni atiisa ilaanik aaniummat, taanna naannerummat Aani Johansenimik atsiullugu anaanarput aamma atsiorparput. 65-imi katikkatta Qeqertarsuarmi tikiffiata eqqaamaqqissaakka tassa nukarlersatta, avaasartatta, angallatissaa aamma 42-fuusiusoq, aamma tassa aamma tikereerpoq 65-imi. Taanna Liksiasimik ateqarpoq, taamatut atsersimavaat, tassa Liksias imaappoq qatanngutigiit angajullernik atutta aallaqqaatai tulleriiaarlugut. Qatanngutigiinnilu angajulliuvoq Lucia tulleralugu Elias, taava Christian Kari tulleralugu Sara, taavalu Immanuel Imaanu, angallammillu piginnittoq Amaasa, kiisalu nukarleq Susanne. Taamaalilluni leksiassimik atuarneqarsinnaasummarlu. Taanna 42-siuvoq aamma. Karip assiutaani takuneqarsinnaavoq raajanik qaqitsigaangamik aalisakkat ilanngullugit pisarisaraat, aperigannilu tamakku saarulliunersut akivoq. Saviup puuani taasarpagut, saviup puuit. Suu taama taasarnerpagut, taama taasarpagut, taama taasarpagut. Tamakkorpassuaqarami qaneraleeqqallu, suluppaavaaqqallu. Tassa tamakku akuusaqigamik. Tassa eqqartarpagut imaat qisunnguamik isugatsigut kikiannguamik atortuleriarlugu. Tassa kapoorlugit eqqartarpagut tamakku aalisakkat akuit. Tassa taakku qaqilikkagut qangattaakkigut. Tassani erserpoq akuuqqaqisut makkulu ulloriararpassuit assagiarsuillu. Tassa marrarsimagaangatta tamakku akuusaqigamik uernarluni, sinerusulluni, tassami kalenderinnatsinni sinittaratta kalittu kisimi eqqumalluni taamaakkajukkatta. Tassalu paffissaq 60-imi imaluunniit sinilaarlugu. Tassa kalenderani sinipallalaartarluta. Taamaakkatta ilaanni uernarluta itertaratta. Tassa tamakkukasiit qanullugit qinngarnarluinnarluinnaq. Suliapilerujussuugamik eqqarlugit saliinertupilussuugamik. Makku assagiarsuit aamma tassa sunaaffa maamamut asseqanngitsut uagut nalugatsigit taamanikkut tassa ilanngullugit eqqartarpagut. Tassa, tassani qanusilluarsimavugut imaakkami ilaanni ataatsikkut qanuneq sapikkatsinnik imaat qanusisaratta ataatsikkut qaqinneq sapikkatsinnik. Taamaakkaangata siulliit averiarlugit siulliit qaqittarpagut. Tassa massakkut aana ersippoq imaat tassa siulliit qaqereersimagigut. Taava kingulliit affai ajuku qaqilerigut. Qasseriarlusi qaqitsigaangassi oqartarneratut ulikkaartarpisi? Tassa pisassagut aalajangersimasut soorlu 400, 500 kilo. Naammagilagunaraangatsigit tassa karsit amerlassusii qanoq oqimaatsigisut. Tassani paasisarpagut tassunga kiilumut angumatsilersut. Taava tassa imaat timmukartarpagut naammagileraangatsigit anngussinnaanngoraangatta tassunga pisassatsinnut aalajangersimasumut. Karsimut kuitsivigisartakkatsinnut tassani kuilerigut pisagut. Tassa aalisagaarpassuit akuusaramik qaneraleerarpassuit saviullu poortukkagut. Qalukkallu taama taasarpagut aamma tamakku. Ningitseqqinniarsimagatta uku qanoq qaqinnagit aajuku, aalisagaaqqat aappaata piiarpaat kataartallugit piareersarpoq. Kisianni aappaa aana sanilluni aallartereersimavoq. Tassa uku salereerpata nakkaatereerpata tassa qileqqeriarlugit tassa ningeqqissavagut suli aamma kaleqqissalluta. Pisagut suli naammagilinnginnatsigit. Tassaasi aamma taakku marrarsimalluta ima ulloriarpassuit assagiarlugit allallumi aalisagaaqqat tassa Suliarissallugit nakernaattut. Tassa eqqaareerpara uernerluni suliarissallugit eqialersallutik nuanniittut. Kisiannili tassa aamma saninngitsuugassaanatik, piareerinngitsuugassaanatik. Assagiarlutsiarluta kaffigutsigu avugaralli igilluagut. Qaneraleqqat katersortarpagut. Nunami qimmilli aamma piumasaqigamikkit. Taamaalillugit qaneraleqqat ilaanni katersortarpagut. Aamma qalusaratsigit eqalussuit qinngaarneq qalullugit. Aamma raajani sequtserisaramik. Tassa qalusarisartakkatta ilaat aamma ersersinniarlugu taamaalillugu aamma assinivara. Tassa raajarniarnerup ilaa aamma tamassa. Kisianni qalullugit qinngaarneq. Susarpisiuk pisarisoraangassiuk eqalussuaq? Aamma tassa soriarsinnaannginnatsigu imaat singerneratigut kipiinnartarparput tassa qiteraa kipillugu taamaaliagami toqusarpugut. Taavalu kipiinnarluni tasamani allat nerisinnaasut tamakkuninnga pilluaatigisassavas. Tassani pisagut qummut karsit, qummut tallimaasarput taava taamaalilluni tassa pisagut naammagilersimagatsigit timmut aallarpugut. Ila tuniassarput kiilu aalajangersimasoq naammagilersimagatsigu. Siullermik aallaqqaaratta karsit atoratsigit qisuit. Kisianni kigutinnerusukkut aluminium aamma takkutatsiaraluarpoq kisianni taannginnamik plastikkit naggataatigut atulerput karsit. Aallaqqaaratta kisianni tassa qisuit karsit atorpagut tassa raajarnialeqqaaratta. Tassani ingerlalluarpugut tassa qalusagut kingulliit. Paasigatsigu tassa tuniassatsinnut taakku amiganngitsut naammatsittut. Taava timmut aallarlutalu saliutigalugit karsinullu immiutiutigalugit soorunami. Tassa tuniassagut naammatsittut qulakkeeratsigit. Aasanda nunaq imaat Saattukujuq ila tassa Qeqertarsuaq uuma qanoq taassuma nunap apissiusarneraniippoq Qeqertarsuaq. Tassa eqqaasara taanna Qisunnguaq kikissamik kapillugu eqqaatigisarsimarpoq. Aana atorpaa. Uanga ilaanngitsunga ilimatap avataani kalillutik imaat assilisarisimavaat. Ilaanni anorsaaluttut aamma kalittaratta tassa Qeqertarsuup tamaani innasaani tappavunga marraat ilaanni aamma avataartarpagut tamaani tassa kalittaratta. Aqutta qalalianeriuku assilisimagakka immaqa piukkutilersimallugit ilami. Tassani naunanngilaq kalillutalu saliisugut raajat ila salillugit. Tassa taamaaligaangat naajarpassuit, timmiarpassuit malinnittaramik tamakkunannga eqqatsinnik tassa neriniuttut. Ilaannilu imminnut sammipeqartorunarlutik tamakku siulliuniullutik naajat. Kisianni aamma tassa naajaaqaleraangat ingaatsarsiorfigisarpagut qaninngoortut nakkarteriarlugit sarfiilaaginnariarlugu kingumoorluta tiguinnariarlugit aallaqqittoq ajoqutaani ajorput taamaalilluni, taamaalilluta aamma ingaatsarsiorfigisarpagut, makku naajaat pinngorsimaleraangata.